Brother Philip, Yeah. nkhani ndabwera pano ndi nkhani ya chipulumutso. Tikaona baibulo chinthu chofunika kwambiri nchone kuti anthu adzipereka moyo osatha. Ndi chipulumutso. Kuti akamati good news amati nkhani yabwino. Inuyo mumamvetsetsa bwanji kuti nkhani yabwino apa chipulumutso ndi chiti kuchokera m'baibulo? Ndingankhe momveka bwino chonchi. Nkhani ya chipulumutso imene ndimamvetserani kuchokera m'baibulo limene ndilo longosoka la King James Version. Ndimamvetsa bwino kuti nkhani ya chipulumutso munthu amadziwiratu. Okay, ndimafunsa kuti baibulo longosoka. Mufuna mutanthauza kuti chani? Ndikulankhula izi pachifukwa kuti tili ndi mabaibulo ambiri amene ngosalongosoka. Makamaka baibulo la NIV limene so latanthauzidwa kwambiri mchichewa limene abusa ambiri ku Malawi agwiritsa ntchito. So nchifukwa ndinafuna ndidziwitsiretu kuti pali baibulo longosoka limene la King James Version chimene chilichonse chili momwemo sichinachosedwe kapena kusintidwa konse. Nditafotokoza nkhani ya chipulumutso kuchokera m'baibulo. Chipulumutso ni nkhani yoti yosangalatsa chifukwa ni nkhani yomveka bwino zedi. Mosapita kutali kwambiri mwachitule baibulo limanena kuti kwalembedwa kuti aliyense ngochimwa ndipo palibe mmodzi wolungama ngakhale mmodzi ndithu. Chifukwa chani pakuti onse anachimwa. Ndiye tikati onse anachimwa kutanthauza dziko lonse lapansi tonse tinachimwa kuphatikiza amene ndikulankhula pano ine. Ndiye pakuti tonse tinachimwa baibulo limatsindika bwino kwa Roma 6:23 kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. Pokhala mphotho ya uchimo ndi imfa anthu ambiri samadziwa kuti imfa yake ndiyo iti. Tili ndi imfa ziwiri, ndikamwalira thupi langali kupita kumanda komanso ndimene ndikapita ku nyanja ya moto pakuti ndinachimwa. Imeneyo ndiye timati imfa yachiwiri. Ndiye tikamati mphotho ya uchimo ndi imfa timakambaza imfa yachiwiri imene ndiyo ku nyanja ya moto yakandi sufule. Umene timayipeza tikafika ku Chivumbulutso 21:8 kuti koma amantha osakhulupirira oyipa mtima ophanzawo adama amatsenga olambira mafano ndi onse onama akakhala ndi gawo la mu nyanja imene kakhale kwaka ndi moto oyaka ndi sufule imene ndiyo imfa yachiwiri. Ndeno ndikafika pamene ndi kuti timatsimikiza kuti nzoonadi kuti pakuti tonse tinachimwa ndi palibe mmodzi wolungama ngakhale mmodzi. Nzoyenera kuti tonsefe tikapezeke ndi ku nyanja ya moto yaka ndi sufule imene ndiyo imfa yachiwiri. Ndipo munthu wina aliyense amene kuti avomereze kuti iyeyo ngochimwa ndipo akuyenera ndi tukapezeke ku nyanja ya moto yaka ndi sufule imene ndiyo imfa yachiwiri ndi kukambayo. Munthu akavomereza ndi kuti nkophweka kumvetsa za moyo wosatha chifukwa wadziwa kuti iyeyo ngochimwa. Nditakhala mwinanso ndikufotokoza kophweka kodi ngakhale timayenera kuti tikapite ku nyanja yaka ndi moto ndi sufule pakuti tonsefe tinachimwa. Kodi Mulungu angafune kuti tonsefe tikapezeke kumeneko? Yankho lomveka bwinobwino brother Chimwemwe muli apa nonena kuti Mulungu safuna ngakhale mmodzi atatayika. Chifukwa sichifuniro chake kuti tonsefe tikapezeke ku nyanja yaka ndi moto ndi sufule. Koma zachitika izi chifukwa kuti tonsefe tinachimwa. Ndiyeno pakuti Mulungu safuna mmodzi atatayika nchifukwa timatsimikiza tikabwera kwa Roma 5:8 imene matsimikiza kuti pakuti Mulungu anatsimikiza chikondi chake pa ife tamene kuti tili ochimwa chikhalire. Yesu Khristu anatifera ife. Mumvetse bwino kuti tili ochimwa chikhalire. Mulungu anatsimikiza chikondi chake pa ife kuti Yesu Khristu atifere ife. Ichi china chikondi chachikulu kwambiri zedi. Pamene ndimamvetsa bwino kwambiri zedi za nkhani ya chisomo m'Bible. Kuti zinachitika ndi chisomo kuti tili ochimwa chikhalire tilosenera kupatsidwa moyo wosatha. Yesu Khristu anadza kudzatifera ife. Anadzatu kudzafera tu machimo a dziko lonse lapansi. Machimo anu adzana alero ndi amawa. Momveka bwinobwino kuona kuti zimachitika izi Yesu Khristu ali osachimwa konse ndipo sankayenera kulandira zonsezi. Fapa pali mafufuzo Yesu Khristu ndi Mulungu amene anakhala mthupi longa la munthu langa ili kutenga uchimo wonse wa dziko lapansi kuyika pa thupi lake kufa pa mtanda pacha kuyikidwa kuukanso. Baibulo limatsimikiza kuti moyo wake unakhala ku Gehena usiku utatu ndi usana utatu. Komano mwamphamvu ya Mulungu tsiku lachitatu anauka akufa. Chimene chimene kuti iye ngopambana imfa chifukwa anagonjetsa imfa kuti athaso kupulumutsa moyo wanu ndi wanga. Ndimafotokoza kuti thupi la Yesu Khristu nali m'manda pamene mzimu wake pano kuti moyo wake unali kwa masiku atatu ndi usiku utatu. Kodi Yesu Khristu tikuona Bible imanena kuti amene akuyenera kukapita ku Gehena ndi anthu amene ochimwa. Mano tikuona Bible imafotokoza kuti Yesu Khristu sanachimwepo. Nanga ndi chifukwa chani? Mwandipatsa funso labwino kwambiri komanso funso lanze limene likathandiza mwinanso Amalawi ambiri kuti amvetse bwino za moyo wosatha. Anthu atha kumvetsa bwino ndikafotokoza pamene pakuti nchifukwa analosa chimwa konse anakapezeka ku malo kumene kumayenera ife ochimwa. Anakapezeka kumeneko tamvani kuti m'malo mwathu tinkayenera kupita ndife koma m'malo mwathu anatipitira ndiye. Ndi amachita zimenezo m'malo mwathu koma sankayenera konse kutero koma kamba ka chikondi cha Mulungu pa ife chifukwa anakapezeka
kumene kuja. Tsopano papa ndamvetsetsa Yeah. tikamafotokoza kuno kuti anatifera. Yeah, yeah. So timayenera kufa ndife ife achiwiri. Exactly. Yeah. Ndiye akubwera kutifera ife. maluma chabwino. Yeah. Pirizani. Yeah, ndi watifera m'malo mwathu. Kuti atipatse ife moyo wosatha. Chifukwa tonsefe tinachimwa kamba kuti ndi munthu izi zosatheka. Koma ndi Mulungu chinchotheka. Anachita izi kuti m'malo mwathu. Chifukwa tikabwera ku Aroma 6:23 kuja papanena kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. Musimu akuti koma mphatso ya Mulungu ndi moyo wosatha. Tamvetsana kuti moyo wosatha ndi mphatso ya Mulungu. Ndeno anthu ambiri samamvetsanso pakuti moyo wosatha ndi mphatso ya ulere ndithu. Ndi mphatso pamene kuti the free gift which come upon all men is eternal life. So pokhala ndi mphatso ya ulere anthu samadziwa kuti mphatso ndi chani. Mwachitsanzo brother Chimwemwe tione kuti ndikupatseni foni yangayi ngati mphatso. Ndikukusati mundipatse 1000 kwacha. Ingakhale mphatso imene sindokhulupirira si mphatso pamukupereka china chake tikusinthana. Yeah, ndikati ndi mphatso ina simakhani poyipereka komanso olandira. Moti wopereka mphatso na amene amagula kugwira ntchito mphatso kuti ayigule kuti akapereke kwa wina wake kuti olandirayo akangoyilandira koma maulere. Ndakumvetsani. Ndithu mphankulu. Ndeno mphatso ya moyo wosatha ndi ya ulere kwa opereka akuyipereka fana ayigwira ntchito inu mukungolandira. Chimodzimodzi Yesu Khristu anatigwira ntchito kutifera m'malo mwathu kuzunzika m'malo mwathu kuti atipatse moyo wosatha ifeyo ngati mphatso koma ya ulere. Chifukwa tikungolandira ngati mphatso ya ulere kwa anatilipirira m'malo mwathu. Imene mwafotokozeramo kuti moyo wosatha ni mphatso ya Mulungu. Exactly. Ndiye mwafotokozanso bwino kuno kuti pa mphatso pamakhala wopereka komanso olandira. mphatso yo ndi olandira. Nditsimikiza bwino lomwe zono kuti olandira tikhale ife anthu. Chifukwa family timalandira moyo wosatha. Ndeno nkhani ndino kuti timalandira bwanji mphatsoyo. Tsono pa kulandira kwa mphatso pamene sitikufuna timvetsane bwino lithokoze kuti mukundipatsa mafunso osangalatsa mkutu mwanga komanso mmakutu mwa amalawi anzanga. Nditha kunena mwamveka bwino kuti tilandira bwanji mphatsoyi. Kuchokera m'Bible muli njira imodzi yokha imene munthu aliyense atha kulandirira mphatso ya moyo wosatha. Mwamveka bwino titha kulandira kuchokera monga mwamveka bwino ku Acts 16:31. Bible limatsimikiza bwino kuti funso lokhala m'Bible limedafunsa za moyo wosatha amene munthu atha kuupezera. Anafunsa kuti kodi ndingapange chani kuti ndipulumuke. Ndipo anayankha kuti panga chinthu chimodzi chikhulupirira Yesu Khristu ndipo udzapulumuka. Ndimamvetsa kuti kungokhulupirira Yesu Khristu pamene munthu amalandira mphatso ya moyo wosatha. Ndipo nditha kutsimikiza somo changu ku Yohane 3:16 imanena kuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapereka mwana wake wobadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye. Tamvani kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Ndi kungokhulupirira iye ndipo sutayika konse kumakhala nawo moyo wosatha. Ndifunso kuti mungapange chani kuti mupulumuke. Kulandira mphatsoyo ndi kungokhulupirira Yesu Khristu basi. Ndimene ndimamvera ine. Tsopano ndamvapo ine anthu akunena kuno kuti kukhulupirira kumaoneka ni ntchito. Zino kuti ngati umakhulupirira ndi kuti umatsata ntchito. Exactly. Anthu ambiri amaganiza choncho koma ino ndimaona kuti munthu apetse moyo wosatha akufunika poyamba achotse maganizo onse amene anapapo m'mbuyomo ndi ayambe kumva tsopano chimene Bible liti limuuze. Zimene amaganiza anthu zosemphana ndi zimene malemba amanena. Chifukwa tikafika ku Efeso 2:8-9 imatsimikiza kuti mwachisomo tapulumutsidwa kudzera mchikhulupiriro. Ndipo sizefe tokha ife tinapereka sitingathe patokha kudzipulumutsa chifukwa sifa ife tokha koma ili mphatso ya Mulungu. Ndipo ankadza kuti anthu ena lero adzalankhula zona kuti akapulumuka munthu nayense malingana ndi ntchito zake zimene sizoona. Chifukwa pa verse 9 amatsimikiza onena kuti not of works siwazi ntchito kuti wina aliyense asakadzitamandire. So moyo wosatha siwazi ntchito kuti wapanga chani chifukwa iyi ili mphatso ya Mulungu. Tithabwerezanso siwazi ntchito chifukwa chani chifukwa iyi ndi mphatso ya ulere ya Mulungu. Amen. Tsopano tafotokozani chifukwa ndikudziwa ndikukhulupiriranso kuti anthu ambiri amakhulupirira Yesu Khristu. Ni Mulungu atifera ndikudziwa zimene timakhulupirira. Tinezino kuti tonse amene timakhulupirira zimene zitapulumutsidwa. Anthu ambiri pali kukhulupirira kumene nditha kumvetsa bwinobwino. Anthu ambiri amakhulupirira
koma osati kuona chifukwa iwo amakhulupirira kuti akakhulupirira Yesu Khristuko ayenso azichita zintchito zawo kuphatikiza pa kukhulupirirapo ndipo amazanso kuti moyo osathawa akalandira iwo utha kuthanso motsindika limanenso kuti munthu amene sanakhulupirire kotheratu Yesu Khristu kotero kuti iyeyo alibe moyo osatha akukhulupirira Yesu Khristu komanso zintchito zake zili ngati wagawa 50% kwa Yesu Khristu komanso wadzipatsa iyeyo 50% zimenezo zosatheka ndiye kuti akusonyeza kuti akuphweketsa chimene Yesu Khristu anatichitira akupangitsa kuti Yesu Khristu zimene anapanga sizinakwanire koma awonjezereponso iye umene ndi mwano pa Yesu Khristu. Maotsiriza kuti munamuphera mphongo. Maotsiriza chimene nditakulankhula ngati chotsiriza nchone kuti ndimafuna ndilimbikitsa malawa anzanga kuti chachikulu azindikire kuti Yohane 3:16 uchangokwana kwambiri munthu wayenera angokhulupirira Yesu Khristu ndipo alandira moyo osatha posonjezera zintchito zimene angachite chifukwa zintchito zake zimene atachite pa dziko lapansi pano kaya kulalikira kaya kusunga malamulo a Mulungu akupanga chani zili ndi chochita chake mu ufumu wa Mulungu andi zikangopangitsa kuti mwina alandire mphotho zake munthuyo koma osati kuti akapulumuka ndithu limpankhula. Mulungu akudalitseni chifukwa cha nthawi yanu yabwino zikomo kwambiri.